Hoy día vamos a ver algunos conceptos importantes para acabar el capítulo. La diferencial. Tomaremos una función de tres variables independientes, sea f de x, y, z, una función se define la diferencial como la variación de la función, y esto es hacer un incremento en la variable x, una en y y uno en z. Esos incrementos se representan como las derivadas parciales por delta x más la derivada parcial de la función f respecto de y por delta y finalmente la derivada parcial de la función respecto de la tercera variable por delta z. En vez de usar incrementos, también es posible aproximar por la variación de la función igual a la derivada parcial de la función f respecto de x por diferencial x más la derivada parcial de la función respecto de y por diferencial y derivada parcial de la función f respecto de z por diferencial z. Nosotros vamos a adoptar esta aproximación de la diferencial. Lo que interesa en esto es las aplicaciones que tiene la función. Vamos a ver una de ellas. Las funciones implícitas. ¿Qué entendemos por una función implícita? Esta la vamos a representar, por ejemplo, una función en dos variables igual a 0. Implícitamente se supone x como la variable independiente y y la variable dependiente. En otras palabras, a ver, hagamos un ejemplo de una función implícita. X por y más el seno de x más y igual a 0. Esta es la función que le estamos llamando implícita de x y y. En otras palabras, ¿será que podemos despejar y en función de x? No se puede, ¿verdad? No se puede despejar y en función de x. Entonces, en este caso, implícitamente se supone que x es la variable independiente y y la variable dependiente. No se puede despejar y en función de x. Un segundo ejemplo. Logaritmo natural de x sobre y más el coseno de x por y más e a la x igual a 0. Acá tampoco podemos despejar y en función de x. Y como esto podemos poner una gran cantidad de ejemplos. Bueno, la primera aplicación va a ser el siguiente ejemplo. Sea una función de x, y igual a 0, una función implícita. Es decir, no podemos despejar y en función de x y y. Ahora, nos dice hallar la derivada de y respecto de x. Acá estamos tomando una sola variable independiente, entonces la derivada total. ¿Cómo hacemos este caso? Agarrando el concepto de la diferencial de la función f, que está definida como la derivada parcial de f respecto de x por diferencial de x más la derivada parcial de f respecto de y
por diferencial de y. Al ser igual a 0 la función, esto también va a ser igual a 0. Voy a pasar esto al segundo miembro, quedándonos la derivada parcial de f respecto de x por diferencial de x. Bueno, despejemos esto por diferencial de y esto pasaría con signo negativo menos la derivada parcial de f respecto de x por diferencial de x. Si hacemos el despeje, vamos a obtener la diferencial de y en razón a la diferencial de x, que pasa a dividir, va a ser igual a menos la derivada parcial de f respecto de x sobre la derivada parcial de f respecto de y. En la notación simbolizada podemos decir menos f sub x sobre f sub y. Este sería el desarrollo entonces para poder encontrar la primera derivada de una función implícita respecto de x. Hagamos un ejemplo. El ejemplo del libro de Cálculo Superior de Xiao. Hallar la derivada de y respecto de x siendo la función f de x y igual x al cubo más y al cubo menos 3x por y igual a 0. Analicemos la función. En esa función no podemos despejar y en función de x, entonces asumimos que es función implícita. Hagamos la deducción que hemos hecho. Necesitamos la derivada parcial de f respecto de x. Todo lo que no sea x es constante. Entonces vamos a tener 3x al cuadrado, la derivada de y al cubo respecto de x 0, la derivada de menos 3x por y respecto de x menos 3y. Por otro lado, necesitamos la derivada parcial de f respecto de y. Todo lo que no sea y es constante y su derivada es 0. La derivada de x al cubo respecto de y, 0. La derivada de y al cubo respecto de y, 3y cuadrado, menos 3x. Bueno, ahora reemplazamos en la relación. La derivada de y respecto de x es igual a menos la derivada de f respecto de x, 3x al cuadrado menos 3y, sobre la derivada parcial de f respecto de y, 3y cuadrado menos 3x. Para evitarnos el signo menos, cambiamos el numerador o cambiamos el denominador de signo. Cambiemos el denominador. En el numerador podemos factorizar x cuadrado menos y. En el denominador, factorizando x y afectando por el signo, tendríamos x menos y cuadrado. Acá podemos simplificar una vez el 3. Bien, ahora, ¿cómo sería la segunda derivada de y respecto de x? Este caso lo vamos a dejar para luego porque vamos a hacer una deducción para poder hallar derivadas de orden superior. Hagamos otro ejemplo. Dice, si u es una función de x y
y b es una función de g de x de y. Demostrar que la derivada parcial de u respecto de x por la derivada parcial de x respecto de u más la derivada parcial de b respecto de x por la derivada parcial de x respecto de b es igual a 1. Bien, en este caso vamos a suponer que se trata de funciones biunívocas, es decir, recíprocas. Entonces, suponiendo que f va a ser una función de u y b, y g también será una función de u y b. Bien, vamos a aplicar el concepto de la diferencial en las cuatro funciones. La diferencial de u va a ser la derivada parcial de f respecto de x por diferencial de x, más la derivada parcial de f respecto de y por diferencial de y. Por otro lado, la diferencial de b, derivada parcial de g respecto de x por diferencial de x, más la derivada parcial de g respecto de y por diferencial de y. Bien, haremos ahora la diferencial de f y la diferencial de... bueno, estamos suponiendo que se trata de funciones biunívocas, ¿no? Acá tomaremos de esa manera una función de x y y una función de x y y. Estamos cambiando la notación. Acá sería la derivada parcial de u respecto de x, la derivada parcial de u respecto de y. Lo mismo acá. Diferencial de b, derivada parcial de b respecto de x, derivada parcial de b respecto de y. Ahora, las variables x y y, x será una función de u y b, y será una función de u y b. Tomemos con esa notación para facilitar el asunto. Entonces, la diferencial de x será derivada parcial de x respecto de u por diferencial de u, más derivada parcial de x respecto de b por diferencial de b. Diferencial de y, derivada parcial de y respecto de u por diferencial de u, más derivada parcial de y respecto de b por diferencial de b. Bien, acá tenemos cuatro relaciones: relación 1, relación 2, relación 3 y relación 4. Tenemos que tratar de buscar esta combinación. Si reemplazamos a ver, vamos viendo dónde podemos ubicar esa relación. Si reemplazamos la relación 2 en la 1, vamos a obtener la derivada de u respecto de x, derivada de x respecto de u. Bueno, hay otras relaciones que van a ir surgiendo. Reemplazando diferencial de y, necesitamos hallar esta relación más, ¿no?
derivada parcial de b respecto de x, derivada de x respecto de b. Acá tenemos esto. Bien, hagamos el reemplazo, vamos a ver si llegamos a lo que estamos buscando y si no, hacemos otro tipo de reemplazo. Reemplacemos la relación 2 y 4 en la 3. Ya. Entonces, reemplazando dos y 4 en la relación 3. O puede ser también en la 1. A ver, intentemos por este lado. Diferencial de b va a ser igual. Derivada parcial de b respecto de x por diferencial de x, pero diferencial de x tiene este desarrollo. Derivada parcial de x respecto de u no nos conviene. Reemplacemos 2 y 4 en la 1, en la relación 1. Bueno, vamos a intentar. Diferencial de u va a ser derivada parcial de u respecto de x por diferencial de x. Diferencial de x tiene este desarrollo. Derivada parcial de x respecto de u por diferencial de u más derivada parcial de x respecto de b por diferencial de b más derivada parcial de u respecto de y por diferencial de y que tiene este desarrollo. Derivada parcial de y respecto de u por diferencial de u más derivada parcial de y respecto de b por diferencial de b. Bueno, desarrollaremos diferencial de u, derivada parcial de u respecto de x por derivada parcial de x respecto de u por diferencial de u más derivada parcial de u respecto de x, derivada parcial de x respecto de b por diferencial de b más derivada parcial de u respecto de y, derivada parcial de y respecto de u por diferencial de u y más derivada parcial de u respecto de y, derivada parcial de y respecto de b por diferencial de b. No es la adecuada, ¿no? Tenemos que generar esta combinación. Entonces busquemos otro reemplazo. Allá. Reemplacemos 1 y 3 en la 2. Ese es el mejor reemplazo. A ver, intentemos. 1 y 3 en la relación 2. Reemplazando 1 y 3 en 2.
Esa es la adecuada, nos va a permitir generar la combinación que estamos buscando. Entonces, diferencial de x va a ser igual derivada parcial de x respecto de u por diferencial de u. Diferencial de u tiene este desarrollo. Derivada parcial de u respecto de x por diferencial de x más derivada parcial de u respecto de y por diferencial de y más derivada parcial de x respecto de b. Ahora nos está apareciendo esto, ¿no? Derivada parcial de x respecto de b por diferencial de b. Y diferencial de b tiene este desarrollo. Derivada parcial de b respecto de x por diferencial de x más derivada parcial de b respecto de y por diferencial de y. Bien, parece ser el reemplazo adecuado. Desarrollemos. Diferencial de x va a ser igual. Pasaremos diferencial de x al segundo miembro. Entonces 0 va a ser igual a menos diferencial de x más este producto. Derivada parcial de x respecto de u por derivada parcial de u respecto de x por diferencial de x más ese producto. Derivada parcial de x respecto de u derivada parcial de u respecto de y por diferencial de y más derivada parcial de x respecto de b por derivada parcial de b respecto de x por diferencial de x y más finalmente este producto. Derivada parcial de x respecto de b por derivada parcial de b respecto de y por diferencial de y. Sí, parece ser el reemplazo adecuado. Ahora, desarrollemos. Voy a factorizar diferencial de x. Menos 1 más derivada parcial de x respecto de u por derivada parcial de u respecto de x. Estamos factorizando todo lo que tiene diferencial de x. Vale decir esos tres, ¿no? Más derivada parcial de x respecto de b por derivada parcial de b respecto de x. Todo esto por diferencial de x. Más lo que queda por diferencial de y. Vale decir estos dos desarrollos. Derivada parcial de x respecto de u, derivada parcial de u respecto de y, más derivada parcial de x respecto de b, derivada parcial de b respecto de y, todo por diferencial de y. Bien, ahora viene la situación. Para que esta igualdad se cumpla, hagamos esto igual a 0 y esto igual a 0. De la primera relación igualada a 0, vamos a tener menos 1 más la derivada parcial de x respecto de u por derivada de u respecto de x más la derivada parcial de x respecto de b por derivada parcial de b respecto de x. Bueno, en la segunda igualada a 0 obtenemos otra relación, ¿no? Esto igual a 0. Pero de acá pasemos el menos 1 al otro lado. Derivada parcial de x respecto de u, derivada parcial de u respecto de x, más la derivada parcial de x respecto de b, derivada parcial de b respecto de x, igual a 1. Y era lo que queríamos encontrar. Entonces, fíjense, de acuerdo a los reemplazos que hagamos, podemos obtener una gran cantidad de relaciones. Era lo que queríamos encontrar. Vamos a otro ejemplo. Bueno, como esos ejemplos tienen varios ustedes. Quedó pendiente la segunda derivada de f respecto de x
en su desarrollo en el ejemplo 1. Vamos a deducir una relación para poder hallar las derivadas de orden superior. Dice el ejercicio: si f de x y es igual a 0, una función implícita, demostrar que la segunda derivada de y respecto de x es igual a menos la segunda derivada de f respecto de x por la derivada de f respecto de y al cuadrado menos 2 veces la segunda derivada parcial de f respecto de x respecto de y por la primera derivada de f respecto de x y por la primera derivada de f respecto de y más la segunda derivada parcial de f respecto de y por la primera derivada de f respecto de x elevado al cuadrado sobre la derivada parcial de f respecto de y al cubo. Bueno, hagamos esa demostración para poder hallar derivadas de orden superior en funciones implícitas. Para ese desarrollo vamos a necesitar esta deducción. La anotaremos acá para usar espacio. Derivada de y respecto de y respecto de x es igual a menos la derivada de f respecto de x sobre la derivada de f respecto de y, o en la notación simbolizada menos f sub x sobre f sub y. Vamos a necesitar algo de espacio en la pizarra, entonces esto lo borramos y empecemos el desarrollo. Al ser una función implícita, vamos a hallar la diferencial. La diferencial de esta función tiene el desarrollo que hemos puesto al comienzo de la clase. Derivada parcial de la función respecto de x por diferencial de x más la derivada parcial de f respecto de y por diferencial de y. Esto igual a 0, porque es una función implícita. Bueno, ahora vamos a suponer que todo esto es una función, llamemos una función g de x y y, que también es una función implícita. Hallemos la segunda diferencial, vale decir la diferencial de la diferencial de f. En otras palabras, estamos hallando la diferencial de la función g. Agarrando el desarrollo de la diferencial, esto va a ser derivada parcial de g respecto de x por diferencial de x más derivada parcial de g respecto de y por diferencial de y. Es función implícita, igualada a 0, entonces lo igualamos a 0. Fíjense, estamos hallando, en otras palabras, la segunda diferencial de f. Bueno, ahora reemplacemos la función g. Entonces, la segunda diferencial de f va a ser derivada parcial respecto de x de la función g, pero la función g tiene ese desarrollo. Derivada de f respecto de x por diferencial de x más derivada parcial de f respecto de y por diferencial de y. Y todo esto está multiplicado por diferencial de x.
más la derivada respecto de y de la función g. La función g, recordemos que es este desarrollo, la derivada parcial de f respecto de x por diferencial de x más la derivada parcial de f respecto de y por diferencial y todo esto está multiplicado por diferencial de y. Bueno, esto igual a 0. Hagamos el desarrollo. Entonces, la segunda diferencial de f, que es igual a 0. Vamos a derivar esto como un producto de funciones. La primera función derivada de f respecto de x, la segunda diferencial de x. Entonces, la derivada de un producto, estamos haciendo estos dos. Derivada de la primera función, nos surge la segunda derivada parcial de f respecto de x por la segunda función sin derivar, más la primera función sin derivar, derivada de f respecto de x, por la derivada respecto de x de diferencial de x. Más, ahora derivemos esas dos. Derivada de la primera función nos surge la segunda derivada de f respecto de x respecto de y. Por la segunda función sin derivar, diferencial de y. Más la primera sin derivar, derivada parcial de f respecto de y. Por la derivada respecto de x de diferencial de y. Y todo eso multiplicado por diferencial de x. Todo esto por diferencial de x. Más. Pasemos al segundo desarrollo. Igual, derivamos como producto de funciones. Derivada de la primera función, nos surge la segunda derivada parcial de f respecto de y respecto de x. Por la diferencial de x sin derivar. Más la primera sin derivar, derivada parcial de f respecto de x, por la derivada respecto de y de la segunda función, que sería diferencial de x. Más